Hej. Hello. Uagut angalasarami sapaatip akunneri sisamakkaarlugit. Sapaatip akunneri sisamat angalaguni, sapaatip akunneri sisamat peerluni. Taava filmiliorpiarsinnaanaviannginnatta angalanerani aamma attaviluttaramik. Nå. Taava massakkut siumoortumik filmilioreerniarluta. Soorlu ikattunut ikkussisaarsinnaanerussagatta. Nå. Massakkut amerissalerpara aallaruni kusanarnerussammat. Nå. Suisanneqqavi. Taanna ippassaq arpannikuugami 10 kilometeri sunneqqarujoor. Issaulaajo. Suliulerpit? Kaffe. Arapa kaffe. Kaffe Inuit. Imaak Arapa imaak sponsorerniartigut. Qujanaq. Uummannaq qaqqaq asooq tamakku. Uummannaq qaqqarivaa Arapa kaffe. Oo. Ilumut. Ja, sunaaffa. Naapeqqaarneq uagut oqaluttuarilerpaa uagut takanna. Meeqqanut tulluutinngilaq. Kalistinaaqqamik saama. Aamma tappavunga mamarisikasiuga. Taava biiliartortarfiup eqqaani ataaseq. Tinortukujusoq oqariasaarama. Aamma tappavunga unammerusuppara. Taava qummut armbøjningissaanga. Taava armbøjningerluta unammigatta asumik ammalertunnguusikkama inuk. 130 pigunarpugut. Taava Ivan nueriasaarama. Nueriasaarama. Ivan pisillu taava qiviakkitsillugu. Ikkalugaluttuit. Taava unnuk taanna aamma tappavunga arfinilinnappunga Ivalulu. Qujanaq. Sala. Hallo. Amerissarterilertoq. Luksus spa-dag. Amerissartilertoq. Imaak akorkuuga. Akorpiuteqanngilaq tamaat ajunngilaq. Oo. Naamik aana Bioderma. All-in-one renser. Tamanna iluarnerpaaq ilaanniippoq. Parabeneqanngitsoq. Suu. Taava panertiinnariarlugu atussavarput IK King Lear-maske. Urinhedeqalaaraanni soorlu. Uagut ilaatigut bumsiaranittarami unngiiarnerlussimagaangama. Aamma una imaattoq qallunaat mærke IK King. Odense-miunngilaq. Kisianni qallunaat. Ja, qallunaat. Ima aperiniarussi uanga kisaarumaarpakka. Tamakku tunngasumik. Una atuinnassavara maskinoortuutit naluarsumiinnersoq. Eqi. Anna, ajortilerpiuk? Aha, on. Nå. Nå. Ajunngilaq, aappariippugut. Ima assanniilerpakka. Iluarnaq. Soqanngilaq takoriaruk. Takori. Takulerpara. Takulikkaarpara. Taanna. Så, taava. 60 minut. Tassa panernissaata tungaanut. Panerpat imermik uunanngitsumik nillinngitsumik salittarpoq. Kalaallit Nunaanni taanna mærke kisiat pigigunanngilaa. Kisianni assingusinnaapput Beauty Pacificiminngaanniit learmaske. Aamma qallunaat mærkiat assigiinngitsunik pingasunik leeritalik. Taanna Nuummi pisiassaavoq. Aamma Ole Henriksen atorsinnaavarsi. Kisianni akisuusakkami. Sassunnerujuusassaq. Sallana. Naluat. Qanoq ippa? Qasili. Kaavis Martusik piiarput. Iluaq. Tassa ekstrakt imaat Iluarnerusarami soorlu ekstraktiuppat taava kingoqarneruvoq. Aniniallaqqippassipput assersuut. Taamaattarput. Takkutinniarami. Siggui paninnginnerussammata. Aamma Ecookingiminngaanniit. Reklamiuvoq, akilertoruloornikuuvugut uunga mærkimut. Dubailialerpoq. Asuliuna. Løbepomade. Løbepomade. Nå. Panerami. Taava massakkut peerniarunarpoq. Imi nillinngitsoq uunanngitsoq. Tamaat peerpoq. Aap, taava. Utissaagut. Aap. Taava massakkut tonerilerpara kiinnamik saleqqammeramiuk. Unngiiarsimagaanni immaqaluunniit ermissimagaanni qaqorsaallalimmik. Taava isugutama tunioraalluartarama taavalu cremikujuit tullinnguit ima. Assakkoqarneq ajulerpunga. Trænger bedre ind, qanoq oqartarpa? Uanga naapinngikkallaaq ima uffaatiga. Quliutaasinnaasoq, biilinik atorsinnaasoq, uninik atorsinnaasoq, sumulluunniit. Aamma kingunerutaasinnaasoq. Tassa ajo uangaal. Taava massakkut creme aamma Shiseidominngaanniit imaattunnerulerpoq. Qittu. Tassa ilarpaallak. Kunngisami amerinneruvoq massakkut. Ila. Kisianni ilumoortumik naapeqqaarpugut inikunni tuapannguani. Snappik allaqatigiiginnartarnikuulluta. Tassa uanga isumaqarlunga ilumoortumik mikinerusoq. Taava, hej, naapissaasi. Taava. Ilami mikineroqini. Taava. Oj. Uppi ajunngilaq. Taava. Spillerujoorluta. Uanga taanngitsumik spillertarama Call of Duty PlayStation 3. Sorsut. Sorsut taava. Spillerujoorpugut marluulluta. Tulliani taava Black Opsimi gun gamekujussuit imminut unammilluta. Uanga ajorsaannaavil. Takutinnaveersaarlugu ajorsarnerloqqarujussuarlunga aatsaat naaperiarama. Kisianni taava takugakku nueqqaarmat anginaarujussuarlugu inequgersuara. Aasaq naapikkatta sommerferiannerlunga Nuummi. Taava aalajangeriasaarpugut taava tassa ima aappariilerniarluta. Taava. Sukkaan suna tamaat. Novembarimi tikeraarami Odensemut nuannisaarujussuarluta. Taava juleferiami Nuummi. Juleferiami billetseqareerlunga ullut sisamat takujarnerussagatta billetseqqilluta. Ila qaammat pingasut avissaaqqareerluta takugatta aamma avissaaqqilluta aatsaat juullimi takuniarluta. Joo. Sivikinaarujussuaq. Nuann taava uagut ilaqutai naapiortorlugit. Uangali ittuutunermut ittoortaa kiagorujussuartarlugit ittuungaara. Sunaaffa nuannarerujussuarniarluta. Joo, taava nuupput ila Odense. Taava januaarimi nuuppunga Odensemut. Marloorpiarnikuunatta aappariileriataaratta. Taava tassanngaanniit ineqatigiilerluta marluuinnaavilluta. Taava coronaqalerluni suna tamaat matulluni. Sakkortuusannikuuvoq ila imminut ilinniapilorujussuaq. Nuannisarujussuartarluta kisianni qattuttarluta. Tamatta angerlarsimaannaavilluta. Taava imminut ilinniaraara. Pinngitsaaliissummik ilinniartitaapilu. Taamaammat immaqa massakkut. So, oqitsorsiusappugut suna tamaat sukkanikuunngaarmat. Oqimaannikuusup kisianni. Aallaqqaataani ingammik soorlu imminut paasiartulerluta. Kisianni corona pisuulluni, soorlu nalinginnaanerusimassagaluarpoq aappariilerneq aallartinnagu. Coronami inuit allat takoqqusaanngillat marluuinnaavillutik. Taavalu onlinekkut atuarlunga taava qimanngisaannaavilluta. Taamaammat immaqa kisianni qujanarpoq imaalluni imminut ilikkaraara. Ila. Taavalu tamatta misigisassarsi kisianni suli illartuaannavippugut, arlaannik imminut sammisuaannavippugut. Ajoraluaruttaluunniit ilaanni illariataartoortuaannarpoq. Massakkut sivikikkaluarpoq kisianni aallaqqariarmat qeqqani sanasartakkatta qeqqani sukkaannaq sanasajaartugut YouTube uninngaannannginnerussammat aallarpoq. Taava takuallaanngitsut naappallaanngitsut oqalunnerni immilaarlunga arlaannik sammisaqallattaajumaarpunga naannerula. Tulliani takuss'. Takuliuk. Qujanaq isiginnaarassi.